بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناون ديما تسوهو ناون زمتنا مبعو ناون نغم تكتري ناون باي تتم عدين مسلم سبوني تسوهرون دوما ناوني تمانما بني بني رحيضا تمانما

جمعت مكو بين جنل بوبيكو بين نلوبو كتا دال <سؤال> فكره باندا با بانغاري نبا نبياني بنان بااني ان ني ان نفاسا ني ان نيفاس او ان نفاسا ليس لها وقت محدود متى كان الدم موجودا جلست لم تصلي ولم تصم ولم يجامع زوجها ما بي مسلمي واذا رات الطهر ولو قول ابراهيم اربعين ولو لم تجلس الا عشر ايام او خمسه ايام فانها تصل وتصوم لا لك بان نبي ني ني بون ما سها زان زال كار سهم بون كار نارا شابين كو

dinan nye kamar fa'a wayin yi raho al'ada golf kam ko wani yi raho daba da daba bu dabani birawai ma bi musulmi na fukun sutun da ya biya rufu domin don toka na gwanwantonyal da bayuwa kan non shi nyela daba ni da dabani gwan su to nun biara birawai fukun sutun da le biya rufu ne zan kyanlar ma polo. ka ban daban nan ko kalai ban daban yi hiyar ta'ana an yira nilin da ya ka minkafa al'ada bi ma'ana o haida o nyarla da ba yi yabo bi da ba yi puin biyan inhi bi ma'ana gulsharka na karato ungu a garlala to mabi wummin venial ga fa'in na ha taba ka lati tsalli wummin yetu a venial ga mabiya la tu salli wa yan palma bi nubiyan puhur jangle hatta tatuhur shi ko ta nan kase to zo ta manan mana ta zo pa ba mile golngo ngo karakana golngo da kana nyaanga golngo da kana tuna kamza ka la lanyele to na sahal kamza hakari takala kala pahma ay ba nan kase da puhur jangle ay ba nan kase nyen da puhur jangle li anna an nabiyya sallallahu alayhi wa sallam lam ndumana anam sallallahu alaihi wasallam wabang mazale karnyela lam yuhid haddan muayyanan fil hayd anabang mazale hadd ya kaza karnyela hayda patu no nyer hayda daba yobo anaba yellala to parma bila tabne daba mamma gol ngon to nyel daba yobo gol so kan karnye daba nu anam sallallahu alaihi wasallam bayella zo anabi anabbe mazal kaman dabsa ya kaza ka payen yuru hayda do da dañela balle balle

ban na fon bilin nullor mabiya haramun yalai an zannawon tunikiya madalai no bilo haidana kafa haida ne domin ojira in duma nawon miya abin yaran numa nawon yara nun bilo haida ne lor nole wallahi an won tune. kalab su buhago. traslator mini Ami ni duma naawuni sunsun translator ti bi yen biɛni laaya kuuni bayinaki wa bayina lahi turjuman turizu zoma duma naawuni dabiɛm nti zo, zo paɣa pa n paɣa zoma duma naawuni dabiɛm n ma zoma duma naawuni dabiɛm ni yi toɣu shɛŋa na ti n biɛɣu ma lala galisi ye biɛhagu ni pam domi ŋuni zori la kum o kun lo noli zoma duma naawuni n bi yen niŋ ba yaani pam din naawuni zomi mi na nin buɣo ame ni yiri yi toɣu shɛli ŋo ma. imma biya na yalai zanatunakul betun manin ma ya tuwafu ne nari nan kafa'a jimin yi wunan lulluwar kala la kalalashin goma ka haidan yalai ɗan yalan qatarat tuwabin yalai karatuwa kabalai buhara nari nan kafa'a قال جيما جمع ني توبو توبو ما دنيا دمو ني يسيرا نكو توبو توربين وكار توي نقط يسيرا دي كار توالا توارو غوم توبو ما كابان ما كول تورا كارينا بون زها واستمر مع هذا الدم طوال شهر رمضان وهي تصوم فهل صومها صحيح الله اكبر ينبغي ان نبهشم enyam boachel den kana bandama bo kala ntira de jawabe e bandaba yele ne os nole o lo nole kala jima tor ko ma lo nole no nole ma bene do mo bozo ka hayda nyele ndo mana ona nam pa ba ma ona mbalane ya to so bene o de mo mang pam jime to ba to ba na to yiuna amni afana mana yele wa amma hadhihi nuqat فليست بشيء الا انها لانها من الاروق. هي <متحدث> بوولغو بونين يلي بوومسم بونين يلي بوغ بارغا بونين يلي كالاجي وما يدنا نكد جيم يلي. كما سيدنا علي نيلي كان اثر بونك سيدنا علي يلي. ناوية دبيوزو. انه قال ان هذه النقط التي تكون كرعاف الانف.

yantuzan ta a tauratukwai tun yi alshele na nnukatari na wannan wanda tabbata yi alshele katirzani na sargai shekwanan bala na wani tuntun sargai zuwa. wasu alaikum wa rahmatu labar